Mpôdôl Hilôlômbi. Di nla kobol i buk ini le mpôdôl ni kal le hala a yé mut a mpot ngandak ndi a yik ki hop. I mut nunu a mboñ mam kiki ntôô mut, hala wee a mpot maliga. Jon mpôdôl Hilôlômbi a yé mut Hilôlômbi a nha bibuk i nyo i lôôs gwo bôt bé. Mpôdôl Hilôlômbi a yé mut a nkon bé woñi i kal bibañga bi Hilôlômbi. A yé tungeñ noñnaga ni nson Hilôlômbi a mbééga nye. A nsañgal bôt ni maliga ma Hilôlômbi. A ntoñ nsañ ni mambén ma Hilôlômbi. A nkal nye le a hoñlaha bôt bé. Mpôdôl Hilôlômbi a nyéñ bé ngim ntel, to bijek, to maok, le mut nu a nyan to tjél nôgôl Hilôlômbi a nti nye. Mpôdôl Hilôlômbi a nyi le Hilôlômbi a nti nye bijek ni maok, nwaa a nke i lôôs bibuk bi Hilôlômbi. Mpôdôl Hilôlômbi a nyi le a nlama nigne i tôl Hilôlômbi inyule nyen a yé ntohol wéé, nyen a nti nye bañga mahôla i ke ni bisu. Mpôdôl Hilôlômbi a añal ni legel ngandak mam Hilôlômbi a nkal nye le a legel. Mpôdôl Hilôlômbi a mpôdôl ni Hilôlômbi. Ba bapôdôl ba Hilôlômbi ba mpot ki maliga i len ini.